Meri ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e, hui e, tāiki e! Kia ora rā e hoa, kei te pēhea koe? Auē hoa mā, kua kakariki haere te tetipea rā! Hmm, he aha rā te take? Auē taukuri e, kia tūpato Pītau! Ha, ha, hatiu! Tīhei mauri ora! Wī, titiro ki tō ringa, me te tetipea hoki. Pītau, kia tika rā te mahi. Me whai i ngā tikanga akuaku. Tikanga akuaku. A, a, akuaku. Ko A te pū o te rā. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko A, A, A. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka pai. Ko A te pū o te rā. Me mātihetihe ki te rau angiangi, me pēnei rānei. Ha, ha, tiu! Ha, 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 tiu! Ha, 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 tiu! Ka pai koe, Pītau. Rau angiangi ki hea? Ki te papa? Whiua ki te ipu para, ki te wharepaku rānei. Kātahi ka horoi i ō ringa ki te hopi me te wai. Kia 20 hēkona. Tēnā, kia āwhina mai koutou. Hatiu! Me āwhina a Pītau. Tēnā, kia tatau tahi tātou ki te 20. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Whakamīharo! Kua māori ngā ināianei, me whakamaroke tonu. Tikanga akuaku ēnei. He tikanga akuaku. A, a, akuaku. Ka tika hoki Pītau. A, a, akuaku. A, a, akoranga. Nō reira, he aha te mahi e mā anō ai te tetipea? Tamariki mā, kia ora! Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga. Pukenga, tūmatarau, ko Haumi au. Ko Haumi au! Titiro atu e Hau. Wī! He aha kē tērā, tamariki mā? Aua, heoi, ka horoia ki te wai me te hopi, ka ngaro. Me āta titiro pea. Ai! Me whakatata atu pea tātou. Piki mai e hoa mā, kia whakatata atu tātou. Heoi, kia mau ārai tātou. Hoake tātou! Kia rite tamariki mā! I rā, i rā! Auē! Ko Ngāti Huaketo tērā e horapa ana i te kākāriki. Me pēhea e mā anō ai te tetipea nei? E horoi pea ki te hopi me te wai. Kei a koe, Haumi? Ū, āe rā, tamariki mā. He waka pūkenga tūmatarau ahau. Anei. Te muku me te patu wero. Ngā mihi e Hau. Taihoa e kare mā, he aha taku matau e mura nei? Kei te mōhio rānei koutou? Me mau karapu pea tātou. Kei te tika koe e hoa. Anei e hoa mā! Kia ora Haumi. Whakamīharo! Kei te pai tamariki mā! Oroia ngā ringaringa, ko ngā tihua ke tō kāinga. Horoia ki te wai, ki te hopi, 20 he kona ka nui te pai. Tihe ki te rauangiangi, i te ai ki a, ki te pona rānei o tō ringaringa. Ka whiua ki te para, ki te ipu, ki te whare paku. Kia mau, kia ora rā, ko ngā tihua ke tō wahinga. Tihei mauri ora. Kei te mahara koe ki te pū o te rā? A, a, aku aku. A, a, ai ki hā. A, a, akoranga. Ka pai tā tātou ako i ngā tikanga akuaku, ka wani kē! Kia tau ngā manaakitanga a te wāhi. Me horoi ringa kia 20 ngā hēkona. Me matihe ki te rauangiangi, ki te tuke rānei o te ringaringa. Kia kaha te whai i ngā tikanga akuaku e haumaru ai tātou katoa i a Ngāti Huaketo. Hui e Tāiki. Kia ora Te Māngai Pāho, tēnā koutou i te pūtea tautoko. Ka pai!